Xana, mi vida es bien doble. Ja sa mi te vis reconecti gin. Unu frostigita, ke je li normala. Mi volis demandi ĉu estas tro da fondro ĉe mi. Ne tro. Ok. Mi estas apud la strato kaj estas kursoj por la porto. Mi ne scias kiam tio aŭdeblas. Oni aŭdas. Aŭdas dite, tio ja. Ah, estas Dieter. Mi volis diri ke estas Dieter de la kafejo, sed estas Dieter, tio genial. Dieter, mi mutis vin. Mutigis vin. Ah, no, no. Mi mutigis vin, perdonen. Brandon, en quina part de la insula estàs? Mi controlos. Quin? En quina part de Barbados estàs? Mi controlos. Rete. Mi povos diri al vi eix la... la exacta en loco nun, mi estes ce Art Splash Cafe. Mi certe povos trobi. Art? Vi anco versione povos trobi la gazebo, gazebo de Hastings. Art Splash Cafe. Mi trobi, ja. Ja, ja. Ĉu Brightstown estas la ĉefurbo? Jes. Kaj jes, do la homa geografio de Barbados estas iom interesa. Do Bridgetown estas la ĉefurbo kaj la nura granda urbo, do en la senco ke Reykjavik estas la granda urbo de Islando. Ĉu ne? do Barbado efektive havas similan loĝantaron al Islando. Do estas krom Bridgetown estas du aliaj urbetoj en la okcidenta marbordo, kiu nomiĝas Holtown kaj Speightstown. Kaj estas setlado en la suda marbordo, kiu ne havas apartajn urbojn, sed simple estas do estas iu ĉefa strato kaj eble por duonkilometro interne estas iom da setlado tie. Sed krom tio la centro de Barbado estas malmulte loĝata, ankaŭ la okcidenta marbordo estas tre malmulte loĝata. Ĉu vi iam vizitis Islando? Ne. Mi vizitis. Kiam estis sufiĉe juna kun miaj gepatroj, kaj tiam nur 30% de la ŝoseoj estis asfaltitaj, mi ne scias kiel diri, ĉu? En tiu epoko. Poste mi pensas ke venis tia ekonomia salto. Vi mutas, Roger. Laia mutigis min per la piedo. Mi diris que si estes Laia, si havas Catalunya en nomon, que hi tiu qui motri xana, no mi dius qui, havas esperant en nomon. Saluton, resaluton, Dieter. Ču vi bone mangis? Vi mutas, vi mutas. Mi fin mangis. Set vi bone mangis? Yes, bone mangis. Yes. Kaj ĉion manĝis. Ĉu ĉi tie en Portugalio oni renovigis la urĝan staton hieraŭ, ĉu? Kaj teorie ni plu ne povas eliri strate ekde la dektria sabate kaj dimanĉe. Oni ĉiam permesas vin promeni pro sankialoj aŭ cap, san cap kialoi, ¿tú? Se fermas presca uchion, nur quel que hay vende yo y raitas esti mal fermita, ¿tú? Tamen, esta semana infino vere cun malbona vetero, chiquitia. Vere pluva, que hay suficie ec frostis, ¿no? Chiquitia. ¿Tú en Esbislando multe malbarmas?
Ja, sufiĉe malvarma, jes, sufiĉe malvarma, jes, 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 kion fari. Ĉu vi denove taksus kiel teda la kunveno? Jes, jes. Dieter? Jes, jes, kvar horojn antaŭ ekrano, jes, vere teda, teda. La pokan kunveno? Jes, jes. Kio estas la situacio de Azoroj rilate al Kovimo? Estis problemo. Kaj plu sufiĉe bone, sed mi montros, ĉar mi ŝatas grafiko. Kaj estas pli facila vidi. Fakte, pri Azoro la plej granda problemo ne estas povimo nuntempe, estas dekstrulara registaro, ĉar fakte estis paktumo inter ekstremdekstruloj kaj socialdemokratoj en Azoro. Tio estas pli danĝera la viruso. Estas simple alia viruso. Espere, ne tiu viruso, ne pandemio. Sen vakcino. Jes, ĉar pri tio ne estas vakcino. Ah, estos sovaĝaj strikoj en Barbado. A ĉu? Yes. Mi legis pri tio antaŭ kelkaj tagoj, ke do mi iom provas esplori la situacion ĉi tie pri sindikatoj. Laŭ mia kompreno estas tri ĉefaj centraloj. Do unu estas la plej granda, alia eble estas pli kiel profesia, kaj estas tria, kiu ŝajne estas iom pli sendependa, sed mi dubas ĉu ĝi estas kiel sindikatista ideologio, sed ĝi ŝajnas esti iom pli sendependa. Kaj mi legis antaŭ tri tagoj artikolon kie reprezentanto de tiu sindikato diris: jes, estas sovaĝaj strikoj, sed la registaro kulpas ne ni. Kaj diris, ke estis pakto inter la registaro kaj la ĉefa centralo, do ke dum la antaŭa registaro oni petis atingon de salero je 20%, kaj dum la nuna registaro oni ricevis atingon je nur 4%. Do ke laŭ tiu la ĉefa centralo perfidis la laboristaron pro paktado kun la registaro, kaj do laŭ tiu artikolo estis sovaĝaj strikoj en kelkaj hoteloj kaj ankaŭ ĉe la tiuj kiuj movas la pakaĵojn en la flughaveno. Sed kiam vi diras sovaĝa, vi diras kiel ke ne estas organizita de sindikato? Supozeble, jes. Almenaŭ ne estas leĝe organizita aŭ oficiale organizita de sindikato. Povas esti, ke sindikato apogas ĝin. Do angle ni nomas tiujn wildcat, kaj oni uzas tiun vorton mi komprenas ĉi tie, jes. Sed tio povas signifi multajn aferojn. Povas signifi strikon kontraŭ la sindikato. Do tio ofte okazis en Usono, ekzemple dum la 60-aj kaj 70-aj jaroj kaj dum la dua mondmilito. Aŭ povas esti simple striko, kiu ne sekvas la leĝajn formojn, sed povas havi kiel kaŝitan apogon de iu sindikato. Mi ne scias exacte kio okazis ĉi tie. Kaj la ĉefa centralo tie, kia estas? Do kia estas la organizado tio? Ĉu estas plurtendenca, ĉu partioj apogas? Do, jes, estas iom interese. Estas du politikaj partioj ĉi tie. Ambaŭ nomiĝas laboristaj partioj. Kaj supozeble ambaŭ estas socialdemokrataj. Nuntempe estas nur unu partio en parlamento, tiel ke dum la lasta voĉdonado antaŭ du jaroj la nuna reganta partio gajnis ĉiun mandaton. Supozeble estis
la mia comprendo estis granda scandalo con la antaŭe reganta partio kaj pro tio ili perdis la fidon de la tuta popolo. Kaj oni generale parolas tre pozitive pri la nuna ĉefministro, ekzemple pri kio ŝi mastrumis la COVID situacion ĉi tie. Sed jes, do estas du ĉefaj partioj, ambaŭ supozeble socialdemokrataj. Ŝajne la diferenco inter ili temas pli pri kiu estas pli korupta aŭ ne, ol pri ideologio. Tamen ili havis historion malsamajn, ĉar unu ekzemple do jes demandi tion ke ili teorie iĝos respublikon, ĉu vi pensas ke estas populisma en manieron Yes, tio povas esti do estas iom populisma, estas ankaŭ do rilatas al al la nigraj vivoj gravas movado, ĉar oni volas kiel senigi Barbadon je sia kolonia historio. Kaj do ankaŭ iom historio grave. Unu el la partioj kontraŭis la usonan invadon de Granado, sed ke mi ne memoras kiu kontraŭis kaj kiu apogis, sed tiu kiu regis tiam apogis la usonan invadon de Barbado, do usonaj militistoj uzis la invadon de Granado, do usonaj militistoj uzis Barbadon kiel bazo por invadi Granadon. Do, kaj pri la centraloj, la ĉefa estas sufiĉe analoga al ekzemple la ĉefaj centraloj en Britio, tre nepolitika, parolas nur pri profesiismo kaj ke oni trovu ekvilibron kotopo. Iom korporacieca, ĉu? Jes. Ĉi tie estis iu fakte ne striko, iu manifestacio tre stranga, sed estos ja vera manifestacio organizata de Sogotopo. Ĉar do dum la lastaj semanoj estis multaj plendoj de restoracioj pri la reguloj kaj kelkaj restoraciestroj organizis manifestacion kaj eĉ malsatstriko. Sed estas la ĉefoj kiu faras tion. Do Sogotopo alvokis nun manifestacion por la 12 de decembro kaj distancigis sin de la estrolaro por tiel diri, ĉar male ŝajnas ke nur la estroj manifestacias, ĉu kiam ne estas la ĉefaj kelkaj tre famaj. Tion, kelkaj estroj estas tiaj famaj, ke aperas en televidprogramoj, kotofoj, ili profitis tiu afero, kaj oni multe pli atentas ilin, je la fino estas 12 homoj fronte de la parlamento, ĉu? Kaj ili konstante aperas televidon, ĉu? Poste kiam estos manifestacio, eĉ minuto ne aperos. Certe estos multaj, ĉu? Certe ne aperos, ĉar la sindikato estas sufiĉe forta, certe ne aperos televide. Tio memorigas min pri la striko en Katalunio. Kiam la kataluna ĉefoj de la registaro. Yes. Kun la prezidento tie ja. Ke la industriisto. Ŝan aĉivo provis Montreferon. Mi eraris pri la fenestro. Do, estas, forpasis ĝis nun 17 homoj en Azoro, estas tiu numero tie, kaj estas tiom da infektitoj, 1,096. De la komenco ĝis nun, por tiel diri, estas akumulitaj numeroj. Fakte mi rimarkas nun, ke Madeiro estas pli bone pri datumoj, por tiel diri. Kaj la plej malbona estas nia regiono, sed mi montros.
Yeah, tiu ruĝa estas kie ni loĝas. Oh. Do ŝajnas ke Lisbono ne havas tiom altan procenton, ĉu? Ne, fakte ne. Do estas nia kaj kelkaj landlimaj regionoj kaj la du landlimaj partoj, sed plejparte estas norde. Jam de la komenco estas. La unuaj kazoj ankaŭ estis ĉi tie. Estas do oni faris kelkajn klarigojn, eĉ politikistoj faris kelkajn klarigojn iom teruraj, ĉar ligis ĝin al kiel homoj agas fotopo, sed estas tre malsame dense loĝata la nordo kaj la sudo. Do la nordo estas multe pli dense loĝata ol la sudo de la lando. Eblas tre facile rimarki, se oni vidas mapoj de stratoj, ekzemple, tre remarkeblas, same kiel en Hispanio tamen. Estas tre simila. Kaj ankaŭ estas tre ofta tio de ke homo iru de urbo al urbo, ĉar estas proksime. Yes. Eble rilatas al tio. Sed oni komencis tuj diri, ke rilatas al la maniero vivi de nordurbo. Kaj la familiemo, bla bla bla. Que industria ha hecho. Y es anco esas pida industria, do estos no pai kialo. Certe. Pri Azoroi es izion skandala, char do la partio kiu paktumis kun dekstruloj. Fakte mi parolis pri la eblo ke tio okazu, kiam estis la balotado, sed mi vere pensis ke ne okazus. Ke la socialdemokratoj ne faros tion, sed faris paktumis kun ekstremdekstruloj. Kaj cetere ne necese, ĉar ili povus paktumi kun monarĥistoj kaj katolikoj kaj ignori la ekstremdekstrema ulon, sed ili decidis fari interkonsenton kaj inkluzivi la frenezuloĝo. Do la tuta Portugalio dankas al socialdemokratoj. Ĉu tio estas la unua fojo ke la ekstremdekstrulo estis en registaro? Estas ja. Kaj estas iom timiga, ĉar se okazas paktumo tia por la registaro, por tiel diri, do ke tiu malfermas vojon, ĉu ne? Que la socialdemocrata pactumas, pretas pactumi con extrem d'extrulo, que dis nun la discurso estis que ne. Que facte la nuna reganto de la socialdemocrata partiu havas tre d'extran discurso, pli autotime en tia partiu. Li estis llama urbestro de Oporto, de mien tenia urbo. Que iam citia li havis discurso tre dia, ets contra el Parlament, foi, ets l'havas discurso tre i a la limo de acceptables. Do ne tio mirindes que uno tia factumo un extrem d'extrule. La problema estes que evidentitges que estes d'angero anco por la landa, malo. Yes. Tio gis nun shainis ne tio ebla. Tamen anco povos provoqui la malan reagon, ne? Que homoi vot dono pli mal dextre, char vidas que la dextruloi parigios, au punigios. Se tiu anco ne estes tro bona, sa se oni vot donas amase al socialisme partio, cae ne al aliai mal dextruloi, poste la aliai mal dextruloi ne hava suficie da forto por igi que la socialisme partio faro tiu. Tio estes problema. Mi imagis que anca povus esti que homoi simple tiam vot donas por la normale dextrulaj partioj, ĉar kiel voĉdoni socialisme se ili paktumas kun ekstrem dekstruloj? Ja povus okazi, ĉu ne, sed same oni imitas iom kio okazis pri la socialisma partio kun la maldekstraj partioj, ĉu la dekstraj faras tion, ĉu ne? Mi ne scias, la provo estas ĉiam ke homoj voĉdonu al tiuj du partioj, ĉu ne? La clopodo, por tel diri, ĉu ne? Ĉar fakte la ekstrem dekstrulo estis de tiu socialdemokrata partio, li aperis de tio. Li estis kandidato al urbodomo
contra o comunista, facto. Kai iris nun al tribunalo, cioè faris aserto in contra o cigano, che oni faris plendon in tribunalo contra o lica e li devos pagi bon punon. Cioè faris tre xenofobia e aserto dum la campagna. Kai perdis, ne venis. Sed... dangeras, cioè vendas sin kiel tre malsama do che al nova dextro perché il diris recte defendas che nia constitucio devus malaperi inter alia ia fere che defendas tanto defendas che nia partio devus esti malleggia estas charme bebo ploras yes mi non rigardas che vides che estes almeno uno alia bebo plus infano ci tia. Do kio estas viaj planoj por travintrumi? Por, pardonon? Por pasigi la vintron. Labori! Labori! Mi fakte havas pli de laboro pasintiare same poke. Estas curioso. Pri nia fako tute ne estis altiĝo. Male. Que o estas facto é sintomo e um estranga, char temas pre-construir labor, do, nem acompanhas construir labor, enxu. Cai, lei parte no porto, tive construir labor e relatas ao hotel e cai a ferro e ti eix. Que tio ne alto, essas três estranga. Cai, ne alto. Tu vi etxetes de Barbados Advocate? Mi controles que estàs un jornal en Barbados, tu, almenys? Papera. Do, mi no he fet aquest jornal, que mi no m'amores en quin jornal mi l'hagués tí un report. No. Mi no ho diràs, mi controlis. Mi em xates que em ni... Xates la loca i jornal en Portugal, jo que t'ho pot, tu. Que miris controli en loco que hi trobis nur que el jornal en Barbados, Barbados Advocate. Només si això mi pronuncies bona. Se mi se estuviese salía y jornalo y pitío, pero tanto de los tantos meses que existe salida loca de jornalo. 10 minutos hartos. Se chubi con este un. Mine con este un, aparte. Mi fue a vida jornalo, se mine me moras. Que un nombre de habis. Mi gluos que tiun mi trobis. Ces és malveris, Brandon? Yes. Ah, ces és a part irregular i pre-Covid, qui hi havia estes, o estes la normal que l'en l'Europa i l'Ando i Cotopo? En Barbados, vi debes usar en supermercat o i masco, o qui en vi debes fer-hi? En vendeia? Yes. Do, en aina permito loco vi debes fer-hi masco. Cai en molta loco oni registras... Do, vi anca debes usar... sapon che mi viene risposto che in molte locali vi deve registri che vi eris che vi hanno temperatura vi habis che vi hanno contatto in formon se estus caso ili povus contatto ciui qui estus in la sama loco yes sed do gis nun
la nura caso kiu existas estas de turistoj kiu do kiu devas havi negativan teston antaŭ alveni, sed ili ankaŭ devas fari duan teston dum ili izoliĝas post la alveno. Kaj estas pli ol pli unu kazo semajne kiam iu testas pozitive en la dua testo. Do ĝis nun oni ne konstatis testojn en la ĝenerala popolo, krom kelkaj izolitaj aferoj kiam oni povis tion solvi. Ja, patrino, spôs veni kriznáske z Barcelona al oporto, čo? I nun estes iom problema tu de kriznásko, čar laboratorio i havas mal pida laboristo, čo? Kaj čiu bezonas la teston en sepdek du horoin, čo? Yes. Do si eĉ pagis pli teorie porque oni donu pli rapide la rezulton de la teston. Ĉu? Se oni ĉi tie estas teorion ke tion de peti testojn, almenaŭ en Eŭropo, estas pli por eviti ke homoj flugu aŭ vojaĝu ol vere por sankialoj, mi diru. Ĉu? Ĉar en Eŭropo eniri grunde kaj ne necesas testo ekzemple de Hispanio. Ĉar patrino, mia patrino, flugos kai iros que reiro esas nora homo chu que esas presca tut sen vin de euro estas si voy a yo sola chu se timau que esas familia de kvar homo y no yo tie chu es 1000 euro y kai la risco poste ne po bien ir en la flugo se vin esos esas havi la resulto en quien vive zonas au se vi esas se la resulto estas positiva ni se tere oni ne controlas poste dar exemple Dmitro venis nun kai li devis fari la teston, kai devis pagi la teston, kai neniu petis de li la rezulto de la testo, kiam li alvenis al Portugalio, do tio evidente ne estis pro Santiago. Fakte, ni diris al la patrino de Roger, si povus flugi al Vigo, kio estas sufiĉe proksima, kai preni buson, kai veni al Portugalio, kai ne fari la teston. Estas iom absurda situacio. Aparte char le parte la infectigio e do esas como numa infectigio che ne tro senza porte al dire. Yes. Lau Barbados advocate mortis cantisto de Calypso en Barbados. Another Calypso veteran died. Mi estis una, estis celtri Vigilito Shana Revival, tío pretty músico en Cataluña, caraíba músico. Mi leques pri la stricoi. Y esto tío, Unity Workers Union, esa es la Shana Police Independent. Sed mi ne scias kiu ili havas apartan ideologion. Almenaŭ ŝajnas malpli korporacien. Jes. Malpli paktema kun la registaro. Mi provas serĉi vorton por klarigi aferon, ke mi ĵus legis. Estis momento en marto, ke mi pensis, ke mi havas COVID. Dum kelkaj tagoj havis iom da febro en kotopo dum marto. Vi aŭdas min, Shana? Shana? Yes. Do. Que ya mi pensis que eble es sinusito, ¿chu? ¿Mi comprenas, Brandon? Sinusito. Estas en Esperanto, mi serchi, Shana. Sinusito, estas que ambijabas y como y capdolores, me decías ver, do. Que hay prenis... ¿Chu estas tu reporte capdoloro? Es foie, ya. Se te salió de espirar. Aguanazo. Ok, mi prenis anti-histamino, ¿no? ¿Tú?
interesante que temas pri tion. Pasis, ne plu havis tie simptomoj de COVID. Kaj mi ĵus legis novaĵon nun, kiu diras ke oni komencas uzi antihistaminoj por COVID, ke estas maniero halti la viruson. Do eble mi mem... Vi faris malkovron, Ruĝej. Mi mem trafe medikis min sen eci pri tio, ĉu? Sed estas vere kurioza, Ŝana. Memoras ke post preni mi ne plu havis simptomoj. Do mi estas pioniro pri... pri kuracado de kronviruso. Ja, mem kurat, mem trafis solvon. Intuicie. Ĉu vi testis pri kontrakorpoj? Tute ne. Tute ne. Mi apetito estas nor fari tion, kiam ni devas, o oni devigas nin. Se oni devigas, jes. Kiam ĉi tie... Kiam oni komencis paroli pri tion, estis tro fidindaj la tiaj aferoj, ĉu? Oni... Same que la ets la testo mem nesta estim firinda, ¿no? Al menos la unia en san autoritato ne estas tro fidinda. Kai comence que moni comencis examenigi multega homo kiu testis pozitive pri kronviruso poste ne estis imuna por tio. Kai fakte la direktorino de nia do la ĉefulino de nia san autoritato tiu nun estas infektita de COVID. Bedaŭrinde, ĉar mi tre ŝatas aŭdi ŝin, kaj nun mi devas aŭdi la ministron, kaj mi ne ŝatas la ministron. Do mi nur aŭdas la raportojn pri kronviruso, kion parolas la ĝenerala direktoro, kaj ŝi nun ne parolas. Okazis al ĉiuj ankaŭ en Hispanio kaj Katalunio tiu kiu respondecas pri COVID por la registaro okazis tion al ili. La ĉefrespondeculo hispana feliz en Portugalio. Jes, sed poste tiuj fetioj li havis COVID kaj antaŭ malmulte la kataluna respondeculo eĉ devis esti internita en hospitalo dum. Dieter, ĉu vi aŭdas nin? Tio estis jes aŭ ne? Mi kredas ke estis jes. Quiero ver si es mal formada con peno en I, de esperantista yo no porto, si es de espermanjo en mi adomo. Se Iwain habus COVID la tuta en esperantista de Oporto. El resto es isolita. Mi povos insoligi chivikune. Ne, fakte kaj mi trovis Sara ankaŭ imago. Ne fakte infektigos tiun. Se ne havas. Do mi trovis alian homon, alia esperantisto hieraŭ pretervole por tiel diri, koincide substrate trovis. Mi pensas starigi kurson ĉi tie. Ah, bonege. Kie vi faros ĝin? Do mi faris pasint dimanĉe. Oni starigis kurson pri improvizita komedio. Kaj la unua leciono estis pasinti matĉe kaj mi menciis ion pri Esperanto kaj pluraj homoj tie interesiĝis kaj mi eĉ diris eble mi starigos kurson kaj pluraj diris jes, mi aliĝis. Ah, bonege. Jes. Se ĉeestas, ĉu? Jes, jes. Bonege. Kion? Kie okazus? Ĉe iu plaĝo, eble. Sed mi ne havas multe da sperto pri Esperanto-kursoj, do mi partoprenis kelkajn kaj mi gvidis unu en Madrido, sed mi ne tre fieras pri kiel tio iris. Do mi pensis eble simple rekomendi
fare Duolingo kai ke ni po babili ĉe este pri kion oni malkovris tie aŭ simile. Efektive mi pensis peti al vi, ĉar mi scias ke vi havas vi ambaŭ havas sperton pri kursoj, ĉu? Jes, sed mi ne povas diri ke mi tre ŝatas la metodon. Mi uzis la Zagreba dum la unua kaj mi pli ŝatis fakte, sed la lernantoj sufiĉe plendis. La dua ni uzis rektan metodon, la lernantoj ŝatis, sed mi ne tro ŝatis la rezultojn. Kaj ĉi-jare ni faris mikso inter rekta kaj nerekta metodo, kaj sufiĉe bone funkciis, mi kredas. La rezultoj ni ankoraŭ ne certas, ĉar kiel diri, finis nun, ĉu ne? Sed homoj jam uziĝis. Almenaŭ. Tio veras, ke homoj per la rekta metodo pli jam uziĝas. Ĉu pli bone lernas, mi ne scias. Sed ke estu ĉeesta, mi kredas, ke helpas al ke homoj, almenaŭ pli jam uziĝas. Kion vi kredas, Roger, pri la metodoj? Ankaŭ kiel diri estas komplika fari kurson, eble estas kiun vi okazis al vi en Madrido, ĉu vi havas normalan vivon, laboras aŭ studas aŭ io tia, ĉu mi kelkfoje sentas ke mi havas sufiĉa tempon por pretigi aŭ vere fari ĉu taŭgan aferon iom ekster la libro, ĉu per kiam vi faras laŭ la libro estas kiel iom matematikeca do de homoj kapablus solvi ekzercojn aŭ kompreni kion oni faras ne nepre signifas ke li poste kapablas uzi la lingvon. Yes. Mi aligis dum universitato al curso de la Euska lingvo. Mi ec havis, sed ni lernis iom kiel la latina en tiu curso. Vi kapablas kiel foie ec havi bonan resulton en examenu, kai ne kapablas estari du tri frase. Koto poču, kai xanan multe probas por tia fero en tion mi xatas. Exemplo, in pri esperanta cultura, que mi pensas que tios da fero que povas logi al homoin. Poemo in musico, in literatura, no, o vidi que existas io alia, que nesas nos lingvo. Io mi penso che bonas, que homo e tio que existas, o clarilla ferente la esperanta cultura, o goto pocho, se tu no jodos em aine, tiem ni sentes que mancas io ain. Se tan cosas que ni po vas fari. Cer, tiu i curso i debes esti iom post laborei, sed ne tro post laborei, do, anca ni just teliras laborei oi, nesta se poco in que ni javas pide tempo, ne poco que ni javas mal, poco in que ni javas mal pide tempo, ne tempo no. Anca mi credas que suficie utilis al mi ciare, chanis al vi, la heimtasco. Chanis afero absurda, esis propono de lernanto, cae mi pensis, homo ne faro, que le di, heimtasco, sed funkciis bone. Kaj homoj faris. Do tiuj, kiuj faris, ŝatis la sperton. Kaj kio estis la hejmtaskoj? Ni uzis tion de la libro, fakte, sed poste kiam korektis, eĉ en kelkaj mi aldonis desegnetojn kaj komentojn iom absurdaj kaj korektis per krajonoj. Per verda, estis du verdaj koloroj, malhelverda kaj helverda. Kaj homoj ŝatis la sperto. Mi kredas, ke ne gravas kio estu, sed ke estu io por fari hejme. Funkcias sufiĉe bone. Ankaŭ tiu de receptoj tre bone funkciis, homoj tre ŝatis. Kaj tre paroligis poste, ĉar ili komencis komenti kion kuiras, kion ne kuiras, kaj kreiĝis iom grupeca etoso. Estis kurioza. Ankaŭ la tradukoj bone funkciis, ni uzis tiun de Suso, ĉar li faris por iu revuo de tradukado en Brazilo, li faris plurajn tradukojn de esperantaj poemoj al la portugala. Kaj tiu kutime bone funkcias. Sed ni ankoraŭ esploras la metodojn mem. Mi pensis pri ankaŭ uzi la filmojn de Alex, ĉu vi konas lin? Jes, vi sendis al mi fakte. Saluton. Saluton. Damir el Osijek. Jes. Li estas
Salut, salut un Damir, ce vi fardă? Salut, bro. Bună lui. Salut un Damir. Salut un salut. Salut un nec de mancio. Pardon, ce vi diris? Saluton, do, ne vidis unul la alian, ec de dimancio. Ah, yes, Vi me la pedis tu en la convino di mancha, en la prelegoi. Dieter. Dieter, ¿cho vi audas min? Yes, yes. Mi pensas que vi en iris que poste mal aperis de la turca rencontigio, ¿cho? Di manche? Turca, yes, yes, yes. Eble mi avis alian ocupon, yes. Eble. Mi partoprenos de nove ci di manche, cioè restas esperantistino e lo porto chiù prelegos. Pri proiecto, pri denasculoi, si estas mem denasculino. No, cae la lia preleganto, esto zandi, neanca o cornas lin. Hispana, ne, Cuba, leggente in Hispania. Yes. Li venis al Zamenhof a tago, anca o quelca iaro in tos. Tau, du, podes. Yes, tu. Tiu de cui rimi, mi, de nove pri la lezione, ci apre parole su video della videoi. Mi credes che le utilas estas malsamai videoi. Ĉar lernantoj poste tediĝas, estas ĉiam similaj, ĉu ne? Do ni jam provis miksi, ĉar foje estis videoj, foje estis muziko, foje estis manĝoj. Tio ankaŭ estis propono de lernanto, mi faris kaj bone funkciis tio de porti ion por manĝi. Kion? Porti ion por manĝi. Ŝajnas paroli ĝin aŭ kion? Ambaŭ, do estas kiel Eto sigas por tiel diritxo. Tio que home manjeta zion cune, creidja ziu eto so pli simpatia. Ni ancau sucesis que apero facte Stella, char si tiam venis al oporto, ca si ancau iris tie kiel Pablo Liganto, do li devis parole cun si en esperanto en la Portugala, por mal crocodiligi, ca tio ancau esis interesa, char ili tre surprizigis la lernanto, de tiom compreni, char si clarigis de kie si venas, cotopo, ca iom prisci, ca tio esis tre interes asperto, char homoi facte joyis. Dis, oh, mi comprenas cion cion si dira. Tio esis curiosa. Ca tio etos facile fare. Poste oni povas organizi dietan rencontigion, do post niui mangioi, do... Alia ki oni propodos mal de kibu. Giuste. Comenante. Lezione comenante. Giuste. Esto es la posta lezione, esto es portumi por mal de kibu. Sì, es que ci è por tiu i homo i kiu shata scuri, que iom modigis lasta tempe, o que la fero no de ciu, existes visitoi de la urbo curante, ciu? Anca o existes tiu en Barcelona. Tu. Dove povos organizi un tien, en Barbados, que iui ciui curi, o nagi, o biciclubi. Estas afero ci tia iom populara kiu nomigas hash, ci vi conos tion? Estas kiam oni grupe curas kai trinkas samtempe. Trinkas samtempe? Do, devas esti vera alerta. Yes. Do, okazas unu hodiau, mi ne certas, ciu mi aligios o ne. Trinkas dum cures o haltas por trinki kaj poste plu cure? Mi devus raporti. Mi ne certas pri ĉiu detalo, sed oni nomis ĝin trinka klubo kun kura programo. Klubo kun? Trinka klubo kun kura problemo. En Barcelona ni faris, sed estis kiel diri de trinkejo al trinkejo per biciclo. Que habéis nomo a musa, que no me mores, no me mores. Ah, que eso es tío bizarrajo, tío, anco, ni fares tío, y como una biciclo, que estás tablo en la mesa, que homo y pedalas dum trinca.
mi vidis oni fari tion do jam pro la kronviruso homo i faris tion se tre bizara. Se tio fakte la ideo pri ekskursi aŭ fari ion, fakte se eblus pro vetero, mi faros en Oporto dum la kurso. Pro vetero ne tro praktikas, ĉar kiel diri pluvas. Sed tio estas simpatia. Ni multe faris tion en kunvenoj de Portugala Esperanta Asocio pro tio ke estis homo kiu sciis pri botaniko. Kaj estis ĉie mege plaĉo. Kai ili disputis, ĉar estis ankaŭ biologo. Do, estis tre amuza, ĉar ili komencis ĉiam disputi inter ili pri kiu planto estas, kaj la popolaj nomoj, kaj la scienca nomo, kaj la cetera, almeno mi tre amuzis. Do, oni faru do tian renkontiĝo pri io ajn, sed ne plu pri viruso. Hieraŭ estis iu prelego pri imuneco kaj mi rezignis pri tio, mi ne plu volas aŭskulti prelegojn pri tiaj temoj. Qui estis tiu prelego pri imuneco, Damir? Kie okazis? Do, hieraŭ mi pensas, ke estas tiu Brusela, mi pensas, do, kaj Londona kunlabore, do. Sed mi unue pensis partopreni, sed tamen mi rezignis, do. Tian temon mi havas ĉiutage jam tro. Vi multe partoprenas kunvenoj, Damir? Yes, fakte, do, preskaŭ ĉiutage. Ion mi trovas do. Kion fari, se oni ne povas vojaĝi, kvankam ŝajnas al mi, ke preskaŭ iom eĉ pli amuza ol do tiuj vojaĝoj, kion oni povas fari unu dufoje jare kaj fino, kaj do tiun retan renkontiĝon oni povas fari ĉiutage. Ni post Y tu gran contigio estás al día, jodido. Ni normal es con venas la unua en sabat en el monate la esperantista y tu porto, ¿no? Yes. Y unua ni con venis que feie, poste de la cronviruso ni faris que el que hay reta y poste ni en parco y o publica y loco y que nun debas revenir al reta de echarme plo de la pari surstrate en el momento, ¿no? Ets surstrate, almenys nur se ni promenus. Ets kiel, ĉar teorie vi devas promeni sola aŭ kun kunloĝanto. Do, se ni organizus kunvenon, ni estus fakte agante malleĝe. Se estas homoj, kiu ne loĝas kune. Ja trapasis mian kapon, sed pli bone ne ĉu. Ke ni ĉiuj iru promeni samtempe al la sama loko, kaj hazarde trovu unu la alian. Sed estas fakte malleĝe. Do pli bone ne. Estas iu interesa, amuza filmeto do en interreto pri Bosnio en Sarajevo, mi pensas. Do ni rajtis esti surstrate tie, sed sportistoj rajtas do kuri. Kaj estas iu homo, kiu vidas policiston kaj ekkuras kaj post kelkaj metroj do rivenas. Ja, iom tian mi pensis. Ti estas plaĉe, fakte Ruĝe partoprenis pri lingvokurso, sed pri la hispana, ĉar amiko petis ekskurson kun lernantoj de la hispana. Do li gvidis ekskurson kaj li devis fari demandojn, foto poka estas tre parolika. Kaj kio fakte estas tiu ĉirpado la tutan tempon, ĉu vi aŭdas tiun, ĉu estas tiuj birdoj? Estas muziko, mi kredas. Estis Brandon. Mi estas ĉe kafejo. Aha.
Dammi una domanda chi è ornitologo interni. Yes. Es ist auch Trafik und die Kai, wir haben auch das hier und mit ihrem Montres Lage. Nein, es ist la musica die und hier ni piave. Mir, es ist mal das Panto im Urba au Club de Panto au Asocio au Iotone. De mi resis postigite. Tio Precubo. Pardon? Ne, mi demandis al Damir en sia urbo estas Esperanto klubo aŭ asocio aŭ io tia aŭ esperantistoj, ĉu? No, bedaŭrinde teorie ekzistas, do multaj mortis, antaŭ nelonge mortis do la prezidanto de la klubo kaj do preskaŭ mi povas diri, ke ne ekzistas, mi dubas. Mi konas iun eble unuopulojn en la urbo, kiun mi ne renkontas. Sed estis vigla fakte klubo, sed nun bedaŭrinde ne. Ni hodiaŭ ni nun en Oporto estas eĉ du esperantistoj ne portugalaj, mi diru, aŭ eĉ mi ankaŭ ne estas fakte portugalo. Sed venis ĉi tie hungaro kaj belrusano, ĉu? Estas sufiĉe internacia etoso por esti Oporto, kiu ne estas grandega urbo io tie. Kaj antaŭ mi pensas ke mi bien kronesis ĉi tie quiero mi comentis que quiero ni vesper manchis kun hecho. Se si un tradicio ci tie por ven von veni al esperantisto el exterior hecho. Que ni quiero bon venigis la lastan esperantisto en kiu alvenis kiu estas tiu de Belrusio. Fakte iam dua foje ni bon venigis lin. Ni bon venigis lin se ne estis en nia domo kaj nun en nia domo. Ni en restoracio que quiero ci tie. Do sana fakte mi volas demandi vin dum tiu turka renkontiĝo vi estis ankaŭ ĉu vi ĉeestis kaj do vi havis iun alian nomon do skribitan jes kio estas tio ne klara nomo kaj estas iu logiko malantaŭ ĝi estas de po al do litero jes litero ne ĉu do estas tute ne sensa nomo sed mi uzas ĝin de antaŭ tre longe kaj ne estas prononcebla ankaŭ Do, mi si volemis, kiam oni al parolis vin, do, kiel oni al parolos ŝi, kaj do, mi si volemas, kaj eble ili estas en embaraso, kiel prononci tion, kaj devas demandi mi. Sed mi ŝana, oh, bone, sed mi volas scii, kiel oni prononcas tion. Oni ne prononcu. Fakte estis kelkaj esperantistoj, kiu provis prononci, sed ne facilas. Mi uzas ĝin de tanto kiom longe tiu kromnomo ke mi jam aliĝis al Facebooko kie mi ankaŭ uzas tiun kromnomon estis homoj kiu rekonis min de homoj kiu konis min en Napster kaj Iroco kaj subite aldonis min kiel amiko kaj mi diris ĉu Mir se vi atentas via klavaro ĉu kaj komencas per la litero po ŝana kion faris estis klaki po saltas clavon que iras ali, clacas i. Tu vi comprenes el nom que si usis? Un clavo i és un clavo ne. Se vi comences en la supra d'extra parto de clavaro. Comprenes què em diràs? Do, facte, ne, do. Do, si iris al clavaro que comencis por creïti un nomon, xana claquis un clavo i és un clavo ne. Un clavo i és un clavo ne. Ec de la por, comprenes? Alia clavaro en Portugalio. Ah, yes, estas tiu kvertin, mi havas zo anstataŭ ipsilono, pro tio mi ne tuj kaptis las. Bone. Yes, nun mi komprenas, do. Ĉar mi estas zo, ne ipsilono, kaj pro tio ne tuj komprenis. Yes. Komprenas? Do. Yes, nun mi komprenas. Fertia nomo. Kaj cetere la mi mal kovris la sekvo estas moko ĉar estas neka kiu fakte tute ne havas signifon sed estas la familinomo kaj en la turka kunveno en la unu en tiu kiu ni partoprenis ĉar ni partoprenis en unu Fatmal donis do mia nomo estis Ŝana Nyekanyeka la preleganto estis Ŝana Nyekanyeka sed estis ŝerco ĉar fakte Fatma
konas mi. Do si si kiel mi nomiĝas. Do homo, mi pensas ke mi iros fari aliajn aferojn. Mi pensas ke estas bona ideo. Brandon, mi ŝatas tiu ideon de uzu Duolingo kiel baza instruilo de la kurson, ĉu? Kaj vi por klarigi dubojn. Mi pli ŝatas la tiu brazila kurso al Duolingo. La kurso. Kio estas la brazila? Tiu de Karlo. Ĉu vi povas sendi al mi eble telegrame ligilon al tio? Jes. Estas en la portugala, ĉu, Ŝana? La kurso de Karlo. Estas en pluraj lingvoj. Ĉu? Jes. Kaj mi almeno mi pli ŝatas ĝin. Mi fakte uzis ĝin por lerni, sed antaŭ mi ŝatas rigardi ĝin. Sed necesas instali, tio povas esti pli komplikiga, sed ankaŭ Duolingo. Sed ĉu li havas telefonon version aŭ nur komputilon? Mi kredas ke nur komputila, sed ne certas. Saluton Lu. Saluton Lu. Alciu. Saluton Lu. Saluton Lu. Lu, mi jo brua vi, Lu. Yes. Jo brua. Ah, Jenny. Zagreba na todo ankaŭ estas vento. Yes, vi povas sendi tion ankaŭ mi ŝatas. Do Lu, mi ĵus estis ĝi Santa. Do, estis plezuro vidi vin, eĉ se momente. Kaj mi esperas bonan sabaton al ĉiuj. Ankaŭ bonan dimanĉon. Ĝis. Ĝis. Bone. Bonan kuradon. Ĝis. Kiel vi fartas, Lu, ni ne aŭdas vin, ĉar pro la bruo ni mutigis vin. Nuntempe, nun estas bruo, jes? Iom. Mi fermis la mikrofonon. Tie vi diros al mi se estas bruo aŭ ne. Nun ni aŭdas vin bone. Kaj nun vi aŭdis min bone? Perfekte. Ok, jes, bone. Tio ke mia notebooko marŝis pli malbone ol la poŝtelefono ŝajnis al mi. Kiu vi faris? Kiu vi fartas? Bonege. Yes. Iom dormeme, ĉar ni enlitiĝis malfrue kaj vekiĝis frue, sed general. Kiu pri vi? Kiam vi komencis la kunveno al du horoj kaj duono aŭ ne? Unu horo antaŭe. Unu horo antaŭe. Mm-hmm. Vi estas tie ĉi jam unu horo. Unu horo. Mi pensis ke la rankantiĝo komencis al dekvar oroj kaj duono. Mi malpravas do. Jes, mi malpravas. Mi trompis do. Jes? Ŝanĝis horon. Ŝanĝis horon, mi komencas horon antaŭe. Mi komprenis. Nun, en estonto mi venos antaŭe unu horo, pardonu. Antaŭ ke ŝanĝu la horon, Lu. Se ŝanĝas denove la horon, ni devas ŝanĝi denove. Jes.
Mi jam rimarkis che Brandon foriras tio tempe kiam mi aperis kiam mi aperis kaj mi komprenis nun la konveno pardon okay. Ĉu io el vi konas Eddie Rat? Ne. Ne. Ĉu vi ne konas? Li estas Esperanto verkisto. Li verkis plurajn librojn. Eddie Rat. Kiel ili nomas la libroj? Momenteto. Mi fakte ne legis unu libron de li. Damjo, ĉu vi rememoras lin hieraŭ? Kiun? La konveno en Bruselo. Do mi ne partoprenis kunvenon en Bruselo. Sed nur la duonan aŭ la lastan minutojn. Mi tute ne partoprenis ilin. Do estas tio pri imuneco. Vi parolis pri la koronaviruso kaj pri la imuneco. Sed vi... Jes, pri tio... Jes? Kaj en la komenco li prezentis sin. Mi tute ne partoprenis tiun renkontiĝon. Entute ne. Ne, ĉar mi ne plus ŝatas aŭskulti pri viruso kaj imuneco, do. Mi jam ne volas doktoriĝi pri tiu temo, do. Vi tediĝas pri la viruso. Vi kaj ĉiuj mi kredas tediĝas pri la parolado pri la viruso. Simple estas normala, sed ĝi vere estas scienca. Kaj mi certas, ke vi ne kapablas paroli science pli la viruso. Ne, sed la sana autoritato in iai parolas. Yes. Sed en Esperanto oni ankaŭ bezonas tiun fakterminojn. Oni bezonas. Se vi ne scias kio estas imuneco, kiel paroli. Yes, tiel estas. Do, por mi estas iom ŝoka, tio Eddie Rat, li kuŝis en morto lito. Tio estas por mi ŝoka. Kaj antaŭ publiko li diris: mi baldaŭ mortos. Tio estas vere ŝoka. Do ne estas amuza, mi diru, sed vere kortuŝa. Ĉu iam vi vidis homon kiu diras: post kelkaj tagoj mi estos morta? Kaj tion li deklaris antaŭ publiko. Do vidu, tion vi maltrafis. Jes, tia estas la vera vivo. Jes. Jes. Kaj ĉio povas morti, subite morti pro la viruso, kaj multaj homoj timas. Kaj tio ne estas ŝarco, estas vero. Multaj homoj vere ege timas la morton kaj doloron simple pro la viruso. Mi vidas ĉie ĉu la strato homoj estas en paniko. Fakte ĉe ni kredas ke malpli kaj malpli homoj evitebla homoj ege timas, jes, kaj ne parolas unu kun la aliaj. Ĉe ni ne rimarkeblas la malon, fakte nun do homoj komencas malpli timi. Kvankam plu obeas la regulojn, sed malpli timas. No, estas diversa, kelkaj ĝojas pro la viruso kaj aliaj timas.
dependas de karaktero. Io fajfas pri la viruso kaj alia ege timas. Fajfi vitas homoj, homoj ke ĝoju pri la viruso, mi esperas ke ne. Yes. Kelkaj ĝojas kaj drinkas pli da alkoholon ol antaŭe kaj konvenas private kaj festas kaj aliaj. Jes, tia estas. Homoj havas diversajn karakterojn. Iu ĝojas kaj aliaj malĝojas. Da fakte hieraŭ mi sukcesis eviti tiun diskuton kaj hodiaŭ tamen ne, ĉar ne. Persekutis vin la diskutado. Do Dieter fakte helpas por ke mi tamen ne maltrafu tiun temon. Jes, ĉar estas neevitebla temo, neevitebla, kredu min. Do pri tio de grupoj, ĉe ni okazis iom same ke io pro tio ke forpasis multaj homoj de asocio iom stagnis la etoso ĝenerale, ĉu? Sed nun iom revigliĝas, revenante al antaŭa temo por tio. Kaj tio estas kurioza. Kaj estis tia etoso, almeno en nia socio multe okazis, ke oni tre kredis, ke la reto solvos ĉion, ĉu aŭ solvos ĉiujn asociajn problemojn, kaj oni komencis ne fari ĉeestajn kursojn, ĉu? Tio ankaŭ influis, ke poste ne estas homoj en asocio. Se neniu iras al asocio. Hodiaŭ akademiano kiel ni nomiĝas kaj Carlo Minaya li demandis, ĉu okazos la Universala Kongreso en Belfasto. Imagu, ankaŭ li demandas, tute normala tia demando. Kaj li demandis pli la kotizo, ĉu oni devas pagi kotizon por virtuala kongreso, vidu, kaj li estas profesoro kaj li ankaŭ faris tion demandon. Kaj tute prave. Ŝajne civitanoj multe zorgas pri aliaj asocioj, ĉu Dieter? Ne nur la civitano, ne nur io ankaŭ matene mi ankaŭ parolis. Por la SAT congreso en Bialystoko, ankaŭ estas tute la sama temo. Ĉu ĝi okazos aŭ ĉu ĝi ne okazos, kiom da kotizoj pagis la kasisto, kiom ni enspezis, kiom ni elspezis, estas tute normala afero. Estas amuza ekzemplo io fero. Do en mia firmao oni ofte do sendas retmesaĝon pri informo pri la viruso, do kio okazas, kiom da homoj infektitaj. Kaj estas amuza interese fakte ke mi ĉiam kiam mi legas tiun mesaĝon, en unu momento pensas pri komputila viruso. Ĉar dum longa tempo do lastajn jarojn, multajn jarojn ni ne havas virusojn, sed ni havas komputilaj virusoj, kaj ĉiam pensas ke kiu viruso denove kiu faris tiun fuŝaĵon iun, kaj do kaj post kelkaj sekundoj tamen estas do estas vera viruso, ne komputila viruso, do ĉar tiu vorto jam havas signifon do por mi komputila viruso, do tute ne pensas pri normalaj virusoj, do tiun originalan signifon mi tute forgesis, fakte. Strange. Ĉu vi laboras pri komputiloj? Jes. Ho, bone. Kaj mi ĉiam pensas, ne, denove devos ion purigi virusojn je. Fakte mi mokis pri asociano de grupano nia, kiu estas komputilisto kaj laboras hejme, kaj kiam mi komencis paroli pri la viruso, iam parolante pri li, mi mokis: la nura viruso kiun tiu homo povas kapti estas komputila, ĉar li laboras hejme.
Do ni anche ucerzas pri Bill Gates, kaj dira do li ne sukcesas batali kontra u komputila viruso, kaj kiel li batalos kontra u do tiu COVID, jes, fakte, do. Juste la plej maltaŭga homo. Aja. Ĉu vi laboras en oficejo aŭ hejmen nun? Mi? No, mi laboras en oficejo. Nun oni volis fakte devigi min do ke mi laboru hejme, sed mi rifuzis tion, ĉar mi loĝas relative to proksime, kvaronhoro neble proksime, kaj havas iom pli da komforto do en mia laborejo do unu komputilo kaj apude tiun ekranon ankoraŭ kroman kaj do hejme mi fakte ne aranĝis mian hejmon por esti oficejo, do mi havas tiun porteblan komputilon, nun mi kuŝas simple. Do mi povas por la muzo uzi ĝin, sed se mi laboras, do mi bezonas ancora tiun alian ekranon kaj pli da komforto kaj do en miaj tirkestoj iom da mi ne povas kunporti ĉion hejme kaj nun mi ne plu fakte fakte dum du semajnoj mi faris tion, sed poste mi fakte rifuzis kaj do mi estas en laborejo, do vidalvide sidas homo kiu havis la viruson kaj mi devis esti du semajnojn hejme pro li. Ne nio estis, sed fakte mi devis esti izolita dum du semajnoj kaj mi esperas, ke do ni havas tiun imunecon, kiel oni diras imuneco imunecon de grupo, sed oni mencia grupo grega imuneco, imuneco de grego, yes. Grega imuneco. Kaj mi esperas do ke estas, kaj mi klopodas do ne havi kontakton kun homoj, do se mi devas ion, kutime mi ĉion fakte solvas per komputilo do tra la reto, do kutime solvas problemoj de homoj kaj mi klakas simple konektas al la alia komputilo kaj de malproksime solvas. Kvankam foje homo estas iom metas foje senrespondecaj, do ili venas al mia oficejo kaj diras, do mi havas tiun problemon, do bone, nun mi konektos al via komputilo kaj ili kad ni klakas kaj ili aproksimiĝas al mi, damne, do ni ne volas ofendi ilin, sed do mi diris, ke mi faros tion tra la reto kaj sidu kaj mi telefonas al mi kaj parolas, do kial vi venas apud mi, do mi volas, mi ĝuste aranĝis tion por ke mi labori de malproksime kaj volas vidi mian ekranon kaj de mia ekrano vidi sian komputilon, damne, iru al via loko kaj sidu. Do. Kaj nun oni fakte iom ŝanĝas, oni volas ke ĉiun ŝajne ke ĉiun trian semajnon do mi laboru posttagmeze, do kio estas tute freneze, ĉar fakte estas preskaŭ ne estas iu laboro posttagmeze, nun mi enuos fakte do ĉiun trian semajnon fakte do sidi kaj do nenion fari, eble nur retumi kaj do visiti esperantan renkontiĝon dum tiu tempo. Sed mi ne vidos kio estos, sed mi fakte ne ŝatas tion, kvankam do ne estas laboro, estas eĉ ne estas tio malbone, sed estas maltaŭga horo, dek tria horo, ĉar post mi kutimas tagmanĝi je la 6:30 post laboro, mi iras al manĝejo kaj nun estas iom komplike se mi ĉar mi ne povas viziti tiam do restoracion, do mi devos iri fakte al restoracio preni manĝaĵon kaj kuporti al la laborejo, kiel mi nun faras, do nun fakte estas fermita restoracio kaj sed kiam oni volas ŝanĝi, kiel oni volas ŝanĝi la horaron, ĉu por malkoincidigi homojn? Do fakte por jes verŝajne por malpli da homoj ke estu kune, sed mi aŭdis ke ili ankaŭ ne pro tio, pro laboro organizi laboron, ĉar laŭ iuj klaĉoj fakte estas tro da homoj kaj oni volas pravigi fakte ke ili havas pli da homoj, do ili ne povas pravigi se homoj laboras
en diversa tempo e do che ne bezonas homo anche u post tagmeze se se sta mette strange fatte estica do sta gisla naua horo labori vespere kai poštofice do kutime mi laboras kun poštofice helpas al ili kai ili ne laboras gistioma horo do do en tiu tempo estas neniu en la ejo en la pudaj oficejoj apud ni kaj ankaŭ poŝtoficejoj estas fermitaj damne kion ni faru tie ni do laboru kiel pordisto tie kaj gardu la ejon iom strange sed do vi vidos kio estos ĉi tio ni devigis leĝe per la kris stato kiu estas fakte afero pri kiu plendas la sindikato oni devigis de hejman laboron al ĉiuj kiuj eblu. Do teorie se via laboro povas esti farita hejme, oni devas fari. Ne plu estas decido de la entrepreno, devas fari. Sed la problema estas ke kompreneble ne ĉiuj havas kondiĉon tion fari hejme. Do jes, mi teorie mi havas kondiĉoj, do mi havas domon, mi povas surplanke ankaŭ sidi kaj labori, sed ne estas normalaj fakte kondiĉoj, do estas malfacile por labori por tu ĉi tie babili mi povas do sed se mi laboras kaj bezonas iun pli rapidan reton kaj do plian ekranon kaj mi havas ankaŭ mian privatan komputilon kaj ne havas lokon por ankoraŭ alia komputilo do non mi kiam mi estis du semajnoj hejme do mi laboris per portebla komputilo ĉar sed estas iu portas eĉ ĝin hejme se porti tiun grandan komputilon hejme do tio vere fakte mi ne scias kie eble surplanke ĉar pro tio mi ne havas lokon krom mia persona komputilo propra ankoraŭ tiu ofica teorie jes kaj mi volas demandi Dieter fakte mi aŭdis ion mi legis ie ke en Svislando la kortumo decidis ke labordonantoj fakte devas al siaj laboristoj pagi lu pagon por ilia propra domo se ili laboras hejme. Ĉu estas vero? Jes, estas granda disputo kaj mi ne sekvas ĉiun disputojn. Interesa. Estas granda problemo, kiu devas pagi kion la lu prezo estas kaoso, mi diru. Ĉar mi luigas mian domon, mian hejmon, se mi laboras hejme, mi fakte luigas ĝin. Jes, vi pravas. Do estas vere granda problemo. Kio pagas kion? Ja, kaj elektro ĉio, ĉu ne? Jes. Elektro eĉ. Do, facile, sed pri tio estas iomete kurioza afero, ke eĉ luadon oni devas pagi, do. Jes, ne estas kurioza, ne? Kvante oni ne havas iun specialan LSP por tio, sed? Estas bezonata salajro. Fakte vi luigas vian hejmon al via entrepreno kaj ili devas pagi por tio. Juste. Mia edzino nun laboras hejme, sed tute private. Sen mastro, ĉu vi komprenas? Jes. Ĉar ŝi estas ĉina, ŝi estas ege negocema, ĉu vi komprenas? Ŝi kapablas, nekredeble, mia edzino. Kaj ŝi multe profitas, imago. Ŝi havas tiajn bonan kontaktojn. Ŝi propra iniciate ŝi faras negocojn. Do por tiuj homoj kiuj estas speciale kapablaj, ĉe ni oni diras ke li kapablas vendi glacion al eskimoj. Ĝuste, ŝi havas tian kapablon. Mi povas ĵuri al vi, ŝi vendas kremon kun kaviaro kaj oro. Tio estas vero. Kremo, haŭto kremo kun kaviaro kaj oro. Nekredebla, kaj tion ŝi kapablas vendi. Sed ŝi mem vendas aŭ laboras por alia ekde la domo? Momenteto, kion? Ŝi havas kiel propran entreprenon aŭ ŝi laboras por aliaj el via domo? Ŝi laboras en sia domo kaj ŝi mendas varojn.
si mendas varojn de diversaj firmaoj, mi ne scias de kiom da firmaoj, si havas multajn kontaktojn kun diversaj kaj kaj si mendas kaj vendas kaj mi ne havas super rigardon, ĉe ege mi ne certas ke ĉe ege kapablas kaj profitas kaj ne pagas imposton. Mi pensas ke en la angla oni nomas tion dropshipping, ĉu? Mi ne scias kiel nomi tion. Mi ne scias ke ŝi ege kapablas kaj mi miras, ĉar ŝi ankaŭ kiel ĉino ŝi devas eklerni la germanan ekzemple, kaj ŝi kapablas komuniki en la germana. Nekredeble. Jes, do admirinda mia edzino. Tute alia koncepto pri la mondo. Mi neniam havus tian ideon, neniam, sed ŝi kapablas. Oje, kiam Maria. Ĉu vi kapablos mensogi, kara Sana? Ĉu vi kapablos, ekzemple, si tio kremo tute ne povas junigi virinojn? Jam labori. Tute ne ebla. Kremo ne povas junigi virinojn. Mi fakte iam laboris kiel vendisto, sed de telekomunikado. Kaj ne kapablis mensogi. Poste oni sendis min al plendoj, ĉar mi estis malkapabla pri vendado, sed tamen pri plendoj sufiĉe kapablis. Sed Dieter, kiu mensogas pri la kremo, ŝi aŭ tiu kiu produktas? Mi malbona aŭdis. Mi diras, kiu mensogas je la fino, ĉu ŝi aŭ ĉu la produktanto de la kremo? Ambo. Ne, mi ne kapablas. Pri tia afero mi vere ne kapablas. Do tia malgranda skatolo kostas 300 eŭrojn. Eble 20 gramoj. Tio estas la prezo. Kaj mi povas diri estas la marko La Prairie. La Prairie estas la marko. Ĉu vi spertis? Kaj mi trovos ĝin en flughaveno, internacia flughaveno. Vi trovos tion marko La Prairie. Sed ĉu vi spertis mem? Kion? Ĉu vi jam uzis la kremon? Certe mi ne uzas. Certe mi ne uzas. Vi ne scias ĉu funkcias aŭ ne, Dieter, vi ne povas diri kun certeco ke ne funkcias, ĉu? Certe, mi scias. Kun certeco. Jes, tia. Ĉu vi uzas kremon, Roger, por via beleco? Mi ne uzas pro beleco. Ankaŭ vi ne uzas. Vi ne bezonas. Kelkfoje uzas tiaj por, mi estas en Esperanto, estas hidratigi, se mi multe vicias, ke mi estas arkeologisto, ĉu do arkeologo, kelkfoje, kiam estas multe da sunon, poste ne uzas tien, porque ne estu tiom seka la haŭto, ĉu? Sed ne pro kialoj... Ne pro beleco. Ne kiunigaj kialoj, ne kiunigaj. Mi ankaŭ ne uzas, kaj mi estas virino. Kaj por via lipoj, ĉu vi bezonas? Por via lipoj? Ŝajne tion ja uzas, kaj insistas porque mi uzo, kaj mi ne ŝatas tion, kiam estas sekaj la lipoj. Sed ankaŭ ne nur tiaj por hidratigi. Aŭ mi scias, ĉu hidratigi ekzistas la vorto ŝajne, aŭ mi inventas.
Existas, mi credas. Yes, glatigi. Tiu vorto? Hidratigi. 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 Do, ni comprenas siu, se tu existas, do mi controlos. Ni controlo en PIV. Da, estas una reta vartaro. Hidrato existas. Hidratigi. Reta vortaro diras yes, existas. Kai PIV ankaŭ. Ĉu vi kontrolis jam? Yes. Ah, bone. Se vi edzino tiom bone kapablas vendi, ke ŝi laboru por Esperanto, ĉu? Yes. Dieter? Yes, yes, ŝi estas de la komercista federacio. Ŝi laboras en tiu federacio de komercistoj. Yes. Yes, kai eble ci anco iom vendas per tio as federazio. Ecco. Yes, yes. Yes, mi jam vidis ci sendis iun offerton al Congolandano. Al Congolandano, imago. Se certe li ne capablas accetti, ci certe ne. Yes, tio mi propra okule vidis. Li vere sendis tiun oferton al Congolandano en Afriko. Certe ili ne bezonas tian kremon en Congolando. Neniu aĉetos. Fakte vendado de kremoj kiam mi laboris dum sep jaroj en Vokcentro ĉu pri telekomunikado kaj la vendado de kremoj en tiu Vokcentro estis nekredebla ĉar ne havis tri aŭ kvar homoj kiu vendis kaj inter la laboristoj ĉu inter la laboristoj jes kaj estis homo kiu sufiĉe multe enspezis per tio cetere estis bona loko por vendi ĉar laboristoj multaj homoj kiu uzis sed vendis malmulte kostajn kremojn ses tri aŭ kvar firmaoj malsame Oni ĉiam mokis ke oni provis vendi al mi fakte. Ekzemple eblas uzi oliva oleo. Ankaŭ estas tre bona por haŭto. Oliva oleo. Ĉu vi komprenas? Ankaŭ povas flegi. Kio estas tiu kion donacis la patrino de Ruĝe donacis al ni tiu monoi tiu de Tahiti. Tio estis tre glatiga. Odoras je etcetera odoras bone. Kaj kio estas tio malantaŭ vi? Estas tiu mapo aŭ kio? De Irano. Ah. Fakte estas de Ruĝe, ĉar li vojaĝis al Irano per Esperanto. Mapo je la fino famiĝos, Ŝana. Ni povas ankaŭ. Ŝi samtempe kiam mi eniris la kunvenoj de kiun organizas IREA, ĉar mi eniris unu el la kunvenoj kaj subite la iranano rimarkis, kion mi havis malantaŭ mi. Estas turisman mapon, ĉu mi dum jaroj havis en mia ĉambro kaj kiam rompiĝis ni metis ene de tio kun vitro kotopo, ĉu fakte mi ne plu ŝatas ke ŝanaj es pro tio ni tenas en la salono kaj ni ankaŭ havas ĉinan aferon mi montros al dite mi ne scias ĉu moment ĉu vi vidas? Yes, tutte videre la scena. Calligrafio, oni diras. Ĉu vi kapablas la ĉinan paroleti, Dieter? Yes, bona demando. Dieter, ĉu vi kapablas la ĉinan kompreneti? Nur kelkajn frazojn, malmultajn. Ni hao, ĉu? Yes. Kaj mi deziras trinki botelon da biero. Tion mi lernis en la unua semajno. Vidu kiom kurioza, estas la grupo de esperantistoj de Oporto, estas ne unu, sed du homoj kiu kapablas legi la ĉinan en mia grupo.
Do, estis unu kiu estas tradukisto, Sara, kiu lernis Esperanton antaŭ du jaroj. Tri. Kaj Dmitro ankaŭ kapablas legi, ĉar li hieraŭ estis ĉi tie kaj li legis la. Yes. Kaj tiu ankaŭ venis de Esperanta renkontiĝo, de kiun partoprenis Ruĝena Mito. Ĉu Stella, ĉu ankoraŭ ŝi estas en Porto? Yes. Ĉu ankoraŭ? Kiom longe ŝi restos en Porto? Yes, yes. Se vi venas al la turka konveno, vi povos demandi al ŝi, morgaŭ ŝi parolos tie. Mi konatiĝis kun ŝi kiam en iu ref, kiam ŝi estas 5 aŭ 6 jara. Yes. Sed poste mi ne plu aŭdis pri ŝi. Do interese, do ŝi faris ian karieron. Yes, bone. Vi parolas pri kiu, pardon? Pri Stella Bessanien. Ah, yes, yes. Mi konas ŝin ankaŭ dum ŝi estas eta vere eta. Ŝi fakte estis ĉe ni hieraŭ. Hieraŭ jam, Yes, ŝi estas samaĝa kiel mia filo. Ŝi konatiĝis kun mia filo, sed estas do mi diru antaŭ pli ol 20 jaroj. Ĉu via filo estas denaska? Jes, sed li ne plu movadumas. Tio estas la problemo. Foje li iras al io junulara aranĝo, sed poste li perdas la intereson. Ah, eble interesos al li kaj al vi fakte la projekto kiun havas Stella nun, ĉar komencos aperi en ŝia podcasto kaj temas pri denaskuloj, sed ŝi parolos pri tio morgaŭ dum la turka kunveno. Ĉu eble vi povas peti ŝin intervjui mian filon? Vi povas mem komenti, se mi diras... Li sufiĉe bone komprenas kaj ankaŭ bone parolas. Mi komentos al ŝi. Almenaŭ meznivele, ni diru. Ŝi povas fari kun li intervjuon. Mi diros. Yes. Do, ŝi parolos pri tio fakte, pri la projekto morgaŭ, la turka konveno. Parolos ŝi pri la projekto kaj parolos Andi pri Kubo. Kaj en iu do ŝia patrino estis antaŭ kelkaj tagoj en iu renkontiĝo, Ana, do patrino de Stella, do mi vidis ŝin. Mi vizitis kunvenon de ili en Budapeŝto por paroli pri Kamoiĉ, pri la verkisto, antaŭ sufiĉe longe, unu el la mardaj kunvenoj. Kaj laste mine un kunveno de medicinistoj en Budapeŝto. Ĉu ne? Damir, ĉu vi aŭdis? Mi ne memoras. Estas jes. Jes, ili eĉ havis foje kongreson en mia urbo, se mi memoras. Jes. Mi pensas, jes. Kaj ĉu ankaŭ estas satanoj en Hungario krom Kompetik? Ĉu li estas satano, Dieter? Nur unu, Nur unu. Sed ĉu Petik estas satano? Vera satano. Mi ne diras ke li pagas la kotizojn. Ĉu vi pensas ke li estas satano? Yes. Ĉar ĵus li demandis kial li devus elekti vin. Li demandis, ĉu vi estas kvalifikita por plenumkomitato? Mi ne estos pokoano, dite. Ah, sed sana. Kandidato. Kaj li demandis min, ĉu sana, ĉu si estas kompetenta? Kian kvalifikon havas sana? Tion taksu la homoj, kiu legas aŭ aŭdas min. Ne mi mem. Mi pensas, ke Petik nur volis krei sinsekvo da mesaĝoj aŭ io tia en la diskutlisto. Mi pensas, tamen ne sukcesis ĉi-semajne. Ne, mi demandas pri la regularo, fakte.
kai la taskoj. Ne pri ne nur pri la homoj, estis pri la taskoj. Mi ŝajne ke estis pri la homoj, sed homoj pensis ke mi pri la reguloj, sed li volis diri kial mi devas valoti tiuj homoj, ĉu? Ke oni diru al li. Prave, prave li demandas, kial kial mi elektu vin, kial, por kio celo, vi estas stultulo, mia kara. Ne pro la diskursoj, li bone taksi la laboron kiun homoj faras. Ke li legu sennaciulon, ke li partoprenu kongresojn, ĉu? Considerante che prescav civic un candidatigia suffice aperas en congresso en faras articolo en senatio ne tiom complicas vidi kion homoj faras au kion pensi ja pensi die juste pri mi estas tre facila oni povas spekti en YouTube ĉu nur tiu intervjuo kvalifikas vin au kio ke ankoraŭ estas spektebla tion decidas kiu voĉdonas ĉu ne Tu voĉdonas decidu ĉu sufiĉas aŭ ne, kaj se ne scias sin deteno. Tio estas tre facile solvebla. Se ne certas sin deteno, se certas voĉdono. Solvita la problemo, ĉu ne? Kaj se interesiĝas pri homoj, atentu kion ili faras. Vi ne faras pri politikistoj ankaŭ, ĉu ne? Vi ne respondis pri vi mem al li, ĉu? Tute la sama afero, kial elekti politikiston. Tute la sama, kial elekti friponon. Kial? Kial? Mi ne konas lin. Se ĉu vi respondis al li? Ne pravas, ne estas konataj la kandidatoj. Neniu scias. Ĉu vi palpitik dirante kial vi devus esti elektita ne? Dieter. Ĉu? Ekzemple mi diris, mi ne rajtas rakonti pri mia laboro en plenum komitato. Ĉar estas konfidenca, kiu mi respondis. Ĉar iu kamarado avertis min, mi ne rajtas diri, kion mi faras en la plenumkomitato. Tamen vi rajtas diri, kiujn taskojn vi faras, kaj vi rajtas skribi en senaciulo. La taskoj nur estas priskribita en statuto, sed ne reale. Ne estas reala. Kiu nur estas fikcio. Kaj tiel estas same en multaj parlamentoj estas tiel ekzistas io priskriboj de taskoj, sed kion ili vere faras malantaŭ kulisoj oni neniu scias. Simple tion oni nomas politiko. Ĉu ne? Ni fakte voĉdonas al partio, pri kiu ni scias kion faras en parlamento, ĉar oni raportas. Do, mi tute ne konsentas. Kion homoj faras persone al mi ne gravas. La partio multon promesas kaj poste nenion plenumas. Kaj ĉio scias, ke tio estas nur ŝajno kaj trompo. Estas opinioj. Mi tute ne konsentas. Fakte. Do, homoj elektas al kiu voĉdonas. Povas esti en kelkaj landoj ke ne estu ebloj tro allogaj, sed almenaŭ en lia mi ne havas plendojn, mi havas partio kiun mi ŝatas kaj scias kion ili faras en parlamento. Ĉu vere via partio neniam eraris? Ĉu ĝi neniam faras ion fiaĵon? Nur la papo neniam eraras. Ĝuste, kaj Dio. Kiu ne estas kialo por ne esti en asocio aŭ por ne voĉdoni al partio? Do se mi bone komprenas lian demandon, kaj mi scias pri mia li estas nur unu reprezentanto en la parlamento, sed li voĉdonis por la malĝusta partio. Vidu, por la malĝusta tendaro li voĉdonis, kaj lia unu sola voĉo estis decida en la parlamento. Imagu. Vidu. Li ne konsultis la membraron. Li simple mem decidis. Vidu, tiel estas en demokratio. Li estas tute libera voĉdoni por tio aŭ por alia afero. Do estas saĝa demando, mi konsentas kun Petek. Oni devus klare diri, mi voĉdonos por tio afero aŭ por la alia.
mi faros tion aŭ mi faros alion. Por mi estas saĝa demando. Mi ne konsentas, fakte. Bone, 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 vi havu alian opinion, sed mi... Winston Churchill diris pri demokratio, do la plej bona argumento kontraŭ demokratio estas 5-minuta parolado kun averaĝa voĉdonanto. Efektive. Efektive. Do estas tikla demando. Mi kredas, ke anstataŭ demandi, oni povas kontroli, ĉu ne? Kaj legi, kaj informiĝi. Estas plej ofte utila. Mi diras, multo estas kaŝita, kiel skeleto en ŝranko. Ĉu iam vi aŭdis pri tio esprimo skeleto en ŝranko kiel en la sekretoj estas subtero subtero kaj ni vidis subteraj subteraj sed fakte en la hispana esperanta hispana kataluna kaj portugala ekzistas same la esprimo havi skeleton en la ŝranko do vidu aŭ ne havi vidu Yes, yes, mi ankaŭ komprenas do en la kroata do mi diras. Ĉu ankaŭ en la kroata? Inter bonvole, fakte ŝajnas ke mi tuj havos skeletojn en la ŝrankoj. Jes, veraj skeletoj. Per nun ni fotas loko kun skeletoj kaj ni havas en skatoloj kiu metos en ŝranko. Do ni vere havos minimume de tiam. Minimume skeletoj en ŝranko. Que venos pluraj. Se ti estas vero, Dieter, eh? Francaj skeletoj, francaj skeletoj. De la Napoleon armeo. Ne pre francoj, ĉu? Kredeble estas francaj la skeletoj, povede. Nekredebla. Ni fosas apud malnova hospitalo, kaj oni igis ilin en la... Estis monaĥejo, kaj oni igis ilin en... Mi havus militajn skeletojn en la ŝranko. Nekredeble. Soldato y eso. Kai butono y kai kuglo. Fakte tio estis novaĵo ĉi semajne. Ni luis magazenon, do ni ne devos havi skeleton en nia hejma ŝranko. Ni havos en alia ŝranko. Ĉu ankoraŭ vivas via prezidento el Kroatio Mesić? Ĉu li yes. Li jam mortis? Ne, li vivas. Ankoraŭ vivas. Bona. Estis bonega intervjuo ĉi semajne. Do bonega intervjuo, la intervjuo estis terura. La kandidato kiu apogas la komunista partio al la kandidatiĝo en un prezidanta Jean Ferreira estas tre lerta parolante. Kaj estis intervjuita de terure de ekstrema ĵurnalisto ĉi semajne kaj ni multe ridis pro la intervjuo ĉar li respondis tre klare al demandoj iom trompaj kaj malicaj. Ni tre kontentas pri la kandidato. Vi bonvolu iom detale rakonti pri tio intervjuo kaj la malicaj demandoj. Ah, estas iu dekstremulo, sed anstataŭ fari demandojn, li faris propagandon. Do, anstataŭ demandi kiu estas la propono de la kandidato, li diris aferoj kiel vi kontraŭas demokration, ĉu ne? Ĉar vi estas komunisto, kaj li diris fakte ne, mia partio apogas la konstitucion. Do, li respondis tre klare al demandoj kiu estis ne demandoj, estis asertoj. La ĵurnalisto i tre ĵetis tie aferoj kiuj restas en kapoj de dekstruloj, ĉu se vi estas marksisma-leninisma, vi volas nuran partion kaj diktaturon kiel vi kandidatiĝas al prezidenteco. Estas tia nivelo de afero, ĉu? Yes, estas normalaj. Tiel demandas ĵurnalistoj. Estas tute normala tiaj demandoj. Do, li bone alturniĝis pri la respondoj. Ni ŝatis, ĉar li respondis tre klare kaj tre
rapide kaj sen sen ke restu duboj. Se tio estas interesa. Do li li mal sekretigis la etoson. La ĵurnalisto provis insinui ke estas komploto stranga kaj li tre klare diris ne. Vi povas legi kaj diris kie vi povas legi kaj kie vi povas kontroli informon. Ĉu foje venis ankaŭ ĵurnalisto al vi? Ĉu neniam? Ĉu neniam? Alvenos? Ah, fakte, pro Esperanto mi jam estis intervjuata. Jes, ekzemple pro Esperanto, jes. Mi jam estis intervjuata pro Esperanto. Ĉu vidu, vidu. Kaj ĉu vi rememoras la intervjuon? Ah, Stella intervjuis min antaŭ nelonge. Jes, jes, antaŭ nelonge, sed tio ne oficiala. Prisat. Ne oficiala intervjuo. Ŝi tre bone intervjuas, cetere. Jes, tre bone, mi ĝojas, jes, jes. Pli da materialo... Sed mi ne kontentas kun via respondoj, kara. Mi ne kontentas. Dieter, pardonan, pli da materialo por Petik. Jes, mi povas aŭdi la intervjuon. Kun Ŝana li havas laboron kun Ŝana. Jes, li havas multon por aŭdi. La intervju mi tre ŝatis, Stella tre bona intervjuas. Jes, ŝi studis sociologion, tial ŝi kapablas fari intervjuon. Ankaŭ la intervjuon al ŝia patrino mi ŝategis. Mi ridegis la tutan intervjuon, estis tre amuza. Tiun epizodon mi tre ŝatis de la podcast. Jes, ŝi havas propran podcaston. Jes, mi devas pli aŭskulti. Estas interesa. Estas interesa. Kaj do estas interesa kaj utila, ĉar ŝi donas multajn konsilojn ankaŭ en la unua epizodo pri organizado. Kaj ŝi fakte spertas pri. Ni fakte sufiĉe bonŝancis ĉi tie en Portugalio, kiam mi eklernis, ĉar estis ankaŭ sufiĉe juna sed tre aktiva esperantisto, kiu tiam loĝis en Portugalio, Mikel. Kaj li ankaŭ donis multajn konsilojn al ni, kiu plejparte estis utilaj por organizi aŭ ĉio estis bona. Iam por ne diri ke la do ni ankoraŭ bonŝance konis kelkajn asocianojn, kiu ankaŭ estis tre lertaj pri organizado. Unu el ili de SAT, fakte. Werther. Aha, Roger revenis. Yes. Kiom. Kion vi faras? Ne venis Eduard hodiaŭ, eh? Lasta tempe, Eduard partoprenis la convenon, me pensis que li emis el vi divin. Dieter, jodiau, que li ne venes a peres vi. Oh! Vi evitas un la lian, este esqueleto en tiu xranco. Kio caso tie? Kio esas la secreto? Li cien demandas pri vi. Mistero estas. Homo janto ne multe plešena kaj mi foriros, ĉar ni havas plian kunvenon poste. O tio estas la virtuala sabato, ni havas tri sinsekvajn preskaŭ virtualajn. Ŝana, ŝana, mi la unuan ne havis. A vi ne, mi jes. Kaj nokte fakte estas to esperanta trinkejo, do ĝi kutime daŭras almenaŭ tri kvar horojn, do minimume.
Au eĉ ĝis mateno, ĝis frua mateno. Estas kiel tiu aserto kion oni faris, ke eblas diri de renkontiĝo al renkontiĝo, ke estas Esperanto-renkontiĝo ĉiutage, por tiel diri, se vi iras al la tuta mondo, ĉu nun videblas, ĉar estas rete. Vi eĉ ne bezonos vojaĝi. Jes, jes, kia ĝojo. Estis kelkaj tre interese, mi tre ŝatis do tiu de iri al la turka renkontiĝo, mi tre ŝatis. Kaj konata, ĉar kiel diri, oni ne multe parolas pri turkaj esperantistoj, ĉu estas tre kurioze. Ni faros convenon por finfine organizi la zotagon, ĉar estos zotago en Oporto. La dekvinon? Yes. Sed ni faros ĝin parte ĉeeste, parte virtuale, sed ni devas iom kunordigi kiel fari. Ni ankoraŭ ne certas. Ĉar okazos en la kooperativo, ĉar dum semajne eblas kion fari. Sed partoprenos Portugale kiu ne estas en Oporto, do ni devos ankaŭ virtualigi la aferon. Tam bonvole klarigu al Damir kiu estas la kooperativo. Ah, do ni instruas en libreja kooperativo UNICEF kiu estas, do estas libreja kooperativo, sed tie okazos la Zamenhofa tago. La prezidanto de la, do la homo kiu nun prezidas la kooperativon estas mem esperantisto, kaj antaŭ tri jaroj invitis nin fari kurson tie. Kaj la afero bone funkciis, do ni komencis fari, do interkonsentis fari regule. Do nun ĉiujare estas kurso en tiu kooperativo. Ke estas plaĉa, ĉar ĝi estas urbocentra, do homoj tre rimarkas, ĉar estas la afiŝo pri Esperanto. Kaj kreas, do, homoj interesiĝas. O demandas, li vendas, nun oni ankaŭ vendas librojn tie pri Esperanto. Simpatie, eĉ ne nur lerno libro in cetere, char anca oni vendis, estis libro de Suso Muiños, que oni vendis tie, do la ideo estas iom post iom crei ian esperantan grupon circa la cooperativa. Vi invito vian lernantoin. Me invitas. Unu iam partoprenis, pacte. Iam partoprenis, Sonia. Sonia. Kai Ana kai Pedro io malergias ia mal virtuale a fere char un veli li laboras virtuale ti mu te okazas al ni lernanto e play parte ne estas a parte virtuale mai char plura laboras virtuale do se mai infine te digas pri virtualaje la nura idu kiu tu te ne laboras virtuale estas ni duva kiu plu laboras ekstere. Do baldo pasos du horoj, mi mendos tason da kafo de mia edzino. Ĉu ŝi vendos al vi? Aŭ estas senpaga? Senpaga, senpaga kafo. Kun kristnoska kuko, mi tre ŝatas. Dolĉa kuko. Tre bone. Bone, ni foriros. Kaj dankon al vi ĉiuj por partopreni, do ni renkontiĝu venon semajne treble aŭ dimanĉe ni partoprenos Damir ni morgaŭ partoprenos en la turka renkontiĝo. Jes, ankaŭ mi. Oje, kiom horo? Ni ne diros ambhoreĉo, ne? Por ne konfuzigi, ĉe ni estas je la sesa en Portugalio, mi pensas, ŝana, ĉu? Jes, estas je via sepa, ĉu ne? Ah, yes, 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 lo sepa. Bone homoi, bon fartu, gistui en esperantui. Dieter, bonan kafumadon. Gistui, fartu bone. Gistui.